Buenas noches, les damos la bienvenida una vez más a nuestras sesiones Colón Arcadia en Casa. Esta noche tenemos a uno de los mayores talentos del acordeón, el maestro de la cumbia, Jason Landero. Jason Landero, bienvenido. Esta noche está con nosotros el nieto de Andrés Landeros, el rey de la cumbia. Muy buenas noches, feliz de estar en estos grandes conciertos Colón Arcadia. Ya quería pues estar en este espacio. Un saludo muy especial a todos los que están conectados desde casa y esta noche vamos a vivir una noche cumbiambera. Qué delicia, Jason. Pero antes de que nos des lo mejor de tu acordeón, nosotros queremos saber un poco de ti. Queremos que nos cuentes de una anécdota. Alguna vez Andrés Landero le dijo a Consuelo Araujo que él estaba preparando un muchachito que iba a ser su heredero. Yo creo que ese muchachito eras tú. Cuéntanos un poco de la relación con tu abuelo Andrés Landeros y de cómo te enseñó, Bueno, ya cómo veo te que dio su conoces bien la legado. historia. Ya veo que conoces bien la historia. Precisamente en esa época Consuelo llegó a casa, era cuando declararon a mi abuelo rey vitalicio de la leyenda vallenata. Ya yo comenzaba los primeros pasos en estas acordeones, pues mi abuelo tomó la iniciativa de enseñarme a tocar ese instrumento, me enseñó pues su música y de ahí comienza este amor y esta pasión por esta música sabanera, por esta música nuestra y pues apoderándonos un poco de ese legado musical y de esa obra que ya venía él haciendo hace muchos años. Jason Landero pues toma ese camino de esa continuidad de este legado musical de Andrés Landero. Y precisamente en esa época Consuelo le deja, ¿a quién estás dejando tú? Mira, ya ahí está Lisandro Tenalchana, los juglares de la época ya tenían sus sucesores. Y bueno, ese era yo, ese era Jason Landero de pequeño. Tuve la oportunidad de que fuera mi abuelo quien me enseñara a interpretar su música y el único de la familia, pero aquí estamos con todo este amor para brindar nuestra música. Jason, los acordeoneros sabaneros tocan también el vallenato, no solamente la cumbia. Andrés estuvo varias veces en el Festival de la Leyenda eh, y ellos han unido la música de un lado y del otro del río Magdalena. Cuéntame para ti cómo es interpretar el vallenato y cómo es interpretar la cumbia. ¿Cuál es la diferencia entre una y la otra? Bueno, sí, claro. Hoy en día, pues hablamos de la unión de todos los géneros musicales. La música de acordeón, como la llamo yo, se interpretan muchos ritmos musicales. Lo que llamamos vallenato, como lo es en el festival El Paseo, acá también nosotros interpretamos paseos, el merengue, el son, la puya. Pero a diferencia de la sabana, interpretamos la cumbia, interpretamos porros, interpretamos chandé, interpretamos charangas, otros ritmos más sabaneros pero que también enriquecen todo nuestro folclore colombiano, toda nuestra música colombiana. Yo tengo muy buenos amigos en Valledupar, gracias a Dios, tengo muy buenos amigos en el gremio de la música vallenata. De hecho, toqué acordeón con algunos amigos, sobrinos de Jorge Oñate, con hermanos de Peter Manjarres, pues he tenido la oportunidad de compartir con ellos, estar en la casa de grandes juglares de allá, como Vidio Granados, con Hugo Carlos Granados, y en esos momentos interpretan pues la música vallenata y ahí pues el maestro me decía, yo quiero escuchar cumbia. Tenía una foto, recuerdo, en el patio de su casa donde estaba mi abuelo, estaba también Abel Antonio Villa. Quiere decir que la camaradería pues entre los lugares de esa época era muy bonita. Mi abuelo tenía muchos amigos en el Cesar y de ahí nacen muchas canciones como La Maca Grande también de nuestro legendario compositor Adolfo Pacheco y todas esas pues situaciones que se presentaron en esa época, pero que hacían parte pues de ese ambiente musical. Hoy en día, pues en la música de acordeón me he perfilado por ese legado musical. Mi abuelo hizo muchos paseos, hizo merengues, hizo sones también, hizo puyas, pero indiscutiblemente nuestra raíz musical de la sabana, de acá de los Montes de María, y la cual Andrés Landero pues lo ha identificado a nivel nacional e internacional, ha sido la cumbia. Me he identificado y he querido llevar pues este legado pues por ese camino de la cumbia y gracias a Dios he tenido la oportunidad ya de viajar y de representar a Colombia, a San Jacinto, a nuestra sabana, pues en muchos países a nivel internacional con este hermoso género nuestro colombiano como lo es la cumbia. Pero además no solamente conoces muy bien toda la música de acordeón de Colombia, sino de América Latina. Tú has estado en escenarios con Celso Piña y has llevado la música colombiana y la cumbia colombiana a México, Argentina. Háblanos un poco también de esa experiencia por fuera de Colombia.
Bueno, indiscutiblemente la cumbia representa a Colombia a nivel internacional. México es un país que ha acogido muy bien esta música y de hecho la música de Andrés Landero, esa categoría de rey de la cumbia se le debe mucho a México. Tuve la oportunidad de participar con el maestro Celso Piña, como tú lo has dicho, en una de mis visitas a México. Y bueno, allá son unos amantes de nuestra música colombiana en general, pero la cumbia creo que manda la parada en ese sentido. También he tenido la oportunidad de colaborar con los hermanos paisanos, como los gaiteros de San Jacinto, a los cuales les mando pues un saludo muy especial. Hemos hecho giras en alianza de representación de nuestra música de San Jacinto, la gaita y el acordeón en Europa. Hemos estado en Londres, en París, en Egipto, en Barcelona, España, Berlín, Chile, muchos otros países, llevando nuestro folclore colombiano y nuestra música tradicional de San Jacinto, como lo es la cumbia. Cuéntanos un poquito de tus anécdotas con los gaiteros y cuéntanos algo también de los tiempos de los nietos de Andrés Landeros, porque creo que era una agrupación familiar eso. Me gusta mucho que sabes muy bien la historia. Bueno, sí, yo inicié con con los nietos de Andrés Landero, ese nombre lo puso mi abuelo. Yo interpretaba el acordeón, cantaba mi hermana, ella también tocaba y ahí nos turnábamos. Ahí comenzó el legado de Andrés Landero, en vida compartimos escenarios con él. Tuve la oportunidad de participar pues a nivel local, departamental y nacional en varios eventos y también algunos reconocimientos que le hicieron él, pues ya nos perfilaba y nos mostraba como los nietos de Andrés Landero. Esa es la historia de cómo comienza todo este proceso. Bueno, mi abuelo perteneció a la agrupación Los Gaiteros de San Jacinto también, tocó el llamador en la época con Toño Fernández, cuando Delia Zapata Olivella y todo eso, pero fue el acordeón el instrumento que lo enamoró, venía de esas raíces de nuestra música de gaita y de ahí es donde sale pues la música en acordeón y lo que es la cumbia en acordeón. Ahí es donde viene pues toda esa iniciativa de hacer este hermoso ritmo en este bello instrumento que amamos mucho como lo es el acordeón. Con ellos también manejo una muy buena relación y unos proyectos muy bonitos. Participé ahora en el último álbum de Los Gaiteros con una canción que se llama Campesino Cimarrón de mi autoría. Y ahí estamos, tenemos muchos proyectos. Bueno, este año nos cogió fuera a todos, pero en octubre iba con ellos a Europa y en mayo también visitaba con ellos Brasil y tenemos muchos proyectos bonitos para seguir representando nuestra música colombiana, llevar en alto nuestra tradición musical colombiana, esta música que sigue resistiendo a pesar de tanto comercio, a pesar de muchas músicas que también nos representan muy bien a nivel internacional. Aquí seguimos aportando nuestra música tradicional, esta música raizal, de aquí donde nace ese sentimiento campesino que nos identifica a todos nosotros. Tú estabas hablando de este tiempo que tenías todos esos programas de hacer giras por el mundo. ¿Cómo ha sido la música en tiempo de cuarentena? Vimos un video recientemente que se hizo en cuarentena. Cuéntanos un poco de cómo ha sido la cumbia en cuarentena. Bueno, Cumbia en Cuarentena es también un proyecto tributo a toda esta música tradicional y hemos tenido muy buena aceptación y también pues le doy gracias a Colombia Crea Talento, al Ministerio de Cultura, tuvimos el gran concierto nacional, la cumbia estuvo presente, Jason Landero hizo parte de este gran concierto y pues una vitrina muy importante también con apoyo del Teatro Colón y fue a estar al lado de tantos artistas en diferentes géneros musicales y que la cumbia hiciera parte de eso también. De igual forma hizo un tributo que se llama Cuando los negros abajo, es una canción que habla de toda esa resistencia que seguimos teniendo en nuestra raza ante tanta desigualdad, pero que la música siempre tiene esa forma de comunicar y lo bonito es llevar un mensaje. Jason Landero siempre trata en sus canciones de transmitir ese mensaje. Entonces esta cuarentena la hemos aprovechado para seguir haciendo música. Ya tenemos unas 3 canciones nuevas para grabar, Dios mediante, ahora que esto pase. Mientras tanto, lo seguimos haciendo desde casa con estas invitaciones tan especiales como la de El Trato Colón y Arcadia, que llegamos a la casa de todos los colombianos a brindarles alegría, a brindarles un mensaje de esperanza, de amor, de resistencia, porque Colombia va a salir victoriosa ante todo esto, vamos a tener mucha salud, Dios mediante, y mientras pues disfrutemos de la alegría desde la casa, de nuestra cumbia. Así es, Jason. ¿Qué nos vas a tocar esta noche que vamos a disfrutar, que vamos a escuchar? Cuéntanos a todos las personas en sus casas qué es lo que vamos a escuchar esta noche. Bueno, Jason Landero trae un viaje musical desde los Montes de María. Quiero expresarle todo ese legado musical que nos dejó Andrés Landero. Iniciaremos con unas canciones interpretadas con acordeón y con gaita, porque nuestra raíz musical, nuestra cumbia de acordeón viene de ahí precisamente, de la gaita. Por eso comenzamos con música de gaita y acordeón, con un invitado muy especial que ahorita se los presentaré. Es un gran cantante, ganador de Grammy Latino, que me va a hacer pues el honor de participar en 2 canciones para el inicio de este concierto.
Luego seguimos con canciones de Andrés Landero y sus grandes éxitos a nivel nacional e internacional para toda la audiencia que nos está viendo en este momento. Y finalizamos con la continuidad de todo este legado y es ofrecerles unas canciones de mi autoría, unas cumbias para esta noche cumbiambera a todos los que nos están escuchando. Bueno, entonces no esperemos más, qué emoción. Vamos a escuchar este gran concierto y les recuerdo que el próximo viernes 14 de agosto el concierto será desde Tumaco con la agrupación Plus Complat, que tienen sonidos de currulao y con unas mezclas de bunde, reggae y dancehall. Entonces la cita será a las 8 de la noche por las redes sociales del Teatro Colón y de Arcadia. Buenas noches y los dejo con Jason Landero. Muchas gracias. Desde San Jacinto Bolívar, la cumbia en acordeón, que viene de la raíz musical de la gaita. Por eso quiero invitar al maestro Rafael Castro Fernández, premio Grammy Latino, cantante de mis hermanos los gaiteros de San Jacinto. Gracias, Jason. Landero vive. Oyeron gritos de fiesta Cuando bailaba Soledad, con ese son de tambores. hizo furor en la ciudad. Se oyeron gritos de fiesta Cuando bailaba Soledad, con ese son de tambores. hizo furor en la ciudad. Pero mi tierra envidiosa de nota triste volvió a la gaita. Y sus corpiños de rosas saltaron todos sobre la falda. Ella no es negra, es morena como son todas las de mi tierra. Y en su cintura semejan los remolinos sobre la arena. ¡Malandro, muchacho! Cántale Antonio Fernández, Al compadre del llamado, cántale Toño Fernández, al compadre del llamado, para que sepa que gaita, el caldoso y tambor, para que sepa que gaita. el caldoso y tambor. Y suénale esa maraca que haga cosquillas sobre su talle. Y se desgaje el esperma sobre la rueda que deja el baile. San Jacintero demuestra los bailes nobles de tus abuelos. Los que bailaron la gaita y dejaron huellas sobre tu suelo. Vamos, Heiber, con esa gaita. Que suene la gaita de San Jacinto, compa. ¡Que viva nuestro pueblo de mi tierra! Se oyeron gritos de fiesta Cuando bailaba Soledad, con ese son de tambores. hizo furor en la ciudad. Se oyeron gritos de fiesta Cuando bailaba Soledad, con ese son de tambores. hizo furor en la ciudad. Pero mi tierra envidiosa de nota triste volvió a la gaita. Y sus corpiños de rosas saltaban todos sobre la falda. Ella no es negra, es morena como son todas las de mi tierra. Y en su cintura semejan los remolinos sobre la arena.
tristeza de mi pueblo. Y unos dobles de campana reflejan la tristeza de mi pueblo. No acariciará la gaita, ya no sonará el cartón. No acariciará la gaita, ya no sonará el cartón. Y su ritmo se lo lleva guardado en su muerto corazón. Y su ritmo se lo lleva guardado en su muerto corazón. Oh, ro, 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 tu gaita. Oh, ro, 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 tu gaita. Oh, ro, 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 tu gaita. ¡Vamos, compañero! ¡Que viva mi tierra! Teófilo Mendoza Huite, bueno con tu gaita muda. Teófilo Mendoza Huite, bueno con tu gaita muda. Y hoy una zafra muy triste te canta acabando tu sepultura. Y hoy una zafra muy triste te canta acabando tu sepultura. Pero está tu repertorio lleno de tierna poesía. Pero está tu repertorio lleno de tierna poesía. Que la canta Mañecer Fray Antonio, Juan y no la comejía. Que la canta Mañecer Fray Antonio, Juan y no la comejía. Oh, ro, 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 tu gaita. Oh, ro, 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 tu gaita. Oh, ro, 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 tu gaita. ¡Que suene esa gaita, Geiber! ¡Cumbia de San Jacinto! ¡Ay, no más, tambor! Oh, ro, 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 tu gaita. Oh, ro, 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 tu gaita. Oh, ro, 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 tu gaita. Esta canción dedicada a todos los cumbiamberos, a los seguidores de Andrés Landero. Una tarde en la montaña, hoy cantaré Cocobao.
miraba solo, con eso me entretenía. Yo que me miraba solo, con eso me entretenía. Vamos, Jeremy, ¿cómo cantaba ese pájaro? La perdiz que vive inquieta, la suiri que da las horas. La perdiz que vive inquieta, la suiri que da las horas. Oiga, muchachos, para que lo escuche Andrés Landero en el cielo, cómo cantaba la pava congona por allá por la montaña, en los montes de María. Vamos allá. ¡Que viva la cumbia! Virgen de la Candelaria, patrona de Cartagena. Virgen de la Candelaria, este homenaje sincero, yo te traigo esta plegaria pa' tu raza piel morena. Yo te traigo esta plegaria pa' tu raza piel morena. Baila la cumbia morena al compás del llamador, que se te apaguen la vela en la rueda del cumbión. Baila la cumbia morena al compás del llamador, que se te apaguen la vela en la rueda del cumbión. Natal pa' volver a Cartagena para traerle esta cumbia que simboliza mi
de focos de campo y tu muralla Cartagena. Se viste pueblo de gala con luces multicolor. En la rueda de la cumbiamba soy el sonar del tambor. Y en la rueda de la cumbiamba soy el sonar del tambor. Que suene ese tambor, Gabriel Torregrosa. Mis antepasados los que iniciaron la cumbia, con esos ritos sagrados descubrieron el catón, de donde nació la gaita que es tema de mi folclor, de donde nació la gaita que es tema de mi folclor. Los únicos descendientes que llevan indio en su sangre, llevando la cumbia al frente, Landero y Toño Fernández. Llevando la cumbia al frente, Landero y Toño Fernández. ¿Quién más, Jason? Cumbia. Ya cantó bien mi machete, la tierra quemada está. Ya cantó bien mi machete, la tierra quemada está. La troja con su trasplante, la lluvia espero para ir a sembrar. La troja con su trasplante, la lluvia espero para ir a sembrar. José Miguel este año no es bisiesto, las cabañuelas van pintando bien. Los tabacales en su pensamiento, de hojas muy verdes llenan tu canel. Yo soy hombre de trabajo, soy pobre desde muy niño. Yo soy hombre de trabajo, soy pobre desde muy niño. Pero un aguacero en mayo de pronto cambia mi fatal destino. Pero un aguacero en mayo de pronto cambia mi fatal destino. José Miguel, levántate temprano, limpia la huerta, siembra más y más. Por avanzarte mucho en el verano, el rico avaro te logró engañar. Javier Landero con esa guayaraca, la raquea la dio, como lo hacía con Andrés Landero, a sembrar en la pava con goma.
que deba pagaré. Cuando venda la cosecha, lo que venda pagaré. Compro ron, hago una fiesta y lo que sobre para mi mujer. Compro ron, hago una fiesta y lo que sobre para mi mujer. José Miguel, así no son las cosas, por no guardar es que tú estás así. Sigue pensando en las cosas sabrosas y no en tus hijos ni tu porvenir. Andrés Elías y Samantha Landero, Dios me los bendiga, hijo. Y eso va, la familia Castro. Desde los Montes de María, desde el Cerro de Maco, llega esta canción que grabara mi abuelo Andrés Landero, compositor nuestro juglar, nuestro gran maestro Adolfo Pacheco, quien este año va a cumplir 80 años de vida. Larga vida a nuestro maestro. Compadre Ramón, le hago la visita para que me acepte la invitación. Quiero con afecto llevar al valle un cofre de plata y una bella serenata con música de acordeón. Y una bella serenata con música de acordeón. Con notas y con folclor, de la tierra de la marca. Con notas y con folclor, de la tierra de la marca. Acompáñeme, acompáñeme a un collar de cumbia San Jacintera llevo en mi canto. Con Andrés Landero y un viejo son de Toño Fernández. Y llevo una maca grande, más grande que el Cerro de Maco. Y llevo una maca grande, más grande que el Cerro de Maco. Para que el pueblo vallenato, meciéndose en ella cante. Para que el pueblo vallenato, meciéndose en ella cante.
pasado recuerdo esconde, pa' que hermosamente toque y se diga cuando venga, pa' que hermosamente toque y se diga cuando venga. Que también tiene leyenda, guarda de Francisco el hombre. Que también tiene leyenda, guarda de Francisco el hombre. Ay, Bobilla. Adolfo Pacheco Palillo, Dios te bendiga. En Capullo te conocí hasta convertirte en flor. En Capullo te conocí hasta convertirte en flor. Hoy me voy ni un colibrí al que llaman chupa flor. Te entregué todo mi amor sin pensar que eras así. Ella es de Honda, Tolima, por cierto llama Mercedes. Ella es de Honda, Tolima, por cierto llama Mercedes. Y ruede por donde ruede, has de llevar esa espina. Y si algo te lastima, no digas aquí me duele. Ay, Javi, con eso aguantará. Andrés Ladrero, Dios te tenga en la gloria, maestro. Ay, hombre. Eso. Jálala, jálala, sabroso. El garzón por apellido tiene ingrata morenita. El garzón por apellido tiene ingrata morenita. Eso que hiciste conmigo lo pagarán Mercedita. Eres una flor marquita que hasta el aroma has perdido. Y así quedan las flores. Marquita. Pero que vivan las mujeres.
Campesino Cimarrón, una canción de mi autoría dedicada a todos los campesinos de Colombia, porque esta música viene de la tierra que canta. Campesino cimarrón, que vienes de la montaña, labrando con tu sudor tu tierra con la esperanza que al limpiar bien la parcela todas las semillas también te nazcan. Si la cabañuela es buena, si cae la lluvia y fiesta en la plaza. La primavera fue buena, el verano ya se ha ido. Yo voy con café y panela, monto en mi burro mojino, a recoger la cosecha. María y Tomasa se van conmigo. Agárrese la pollera que ya voy a vender mi cultivo. Que está muy cerca, ya vienen las navidades y los hijos míos que esperan que lleguen muchos detalles. En esta fiesta bonita voy a reunir a mis amistades, con ron, comida y espema, bailando cumbia, no hay quien me pare. La época de oro, esta canción dedicada para todos los sonideros de México y de Argentina. ¡Que suene la cumbia!
México se quedó. No lo trajo Andrés Landero y en México se quedó. Sonia, bailame esta cumbia al ritmo del llamador. Raza, hagan una bulla, que el sonidero prendió. Sonia, bailame esta cumbia al ritmo del llamador. Raza, hagan una bulla, que el sonidero prendió. Se prendió, la raza sigue gozando, como en la época de oro, Lolita estaría bailando. Recuerdo de sonidero y de la japonesita, como le cantó Landero en esa época bonita. Mi acordeón y mi sombrero le viene a hacer la visita. Mari, mueve tu cadera y prende la vela en el curión. Sonia, bailame esta cumbia al ritmo del llamador. Raza, hagan una bulla, que el sonidero prendió. Sonia, bailame esta cumbia al ritmo del llamador. Raza, hagan una bulla, que el sonidero prendió. Gracias a todos los que nos acompañaron en este día cumbiambero. Desde San Jacinto Bolívar, desde los Montes de María, Jason Landero, el nuevo rey de la cumbia. ¡Que viva la cumbia! ¡Que viva! ¡Landero vive!